Unique toothpaste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kahit kailan, walang iwanan, kaibigan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapagkantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Maluad na hitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, pag-Joy Antibac. Ay! Naunan, oh. Malimpyo kon Joy! Ngan damo it huhugasan! Isang patak, isang kapatak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. May Jumbo sulit. Sulit. Surf Super Jumbo Sachet. 5 pesos only. Jumbo sa laki. Todo sa linis. Todo sa bango. Surf Super Jumbo Sachet. Jumbo sa linis at bango. Surf Super Jumbo Sachet. 5 pesos lang, babe. Wais linis, wais bango ka na today. 5 pesos SRP. Todo sa linis versus previous formulation. Todo sa bango based on unique formulation. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Maupay nga ligwas ngan kumusta kamo ngatanan, mga kasangkayan? Hi Presidente Digong Duterte inagtuin kan Teniente General Gilbert Gaspay komo bag-o nga Commanding General hiton Philippine Army. Hi Defense Secretary Delfin Lorenzana in nag-confirm hini nga bagay. Hi Gaspay maliwan kan Teniente General Macairog Alberto nga maretiro Disyembre 6, buwas nga adlaw, komo mangulo hiton 90,000 strong Army. Hi Gaspay in miyembro hiton Philippine Military Academy Sinagtala Class of 1986. Oras naton, ala 1:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Ikaw na la iton waray kakarawat pagpaukoy kan Alaysa. Ada kita, ada kun ano't nahitabo. Kada gin-uukyan nga balay ni Alaysa, nagsasamok. Nahihimo nga surok hin durdulito ito nga bata. Hoy, umangkon mo ito. Ano man kun umangkon ko? Bisan puro suso nga nanay, nakaakos hin pagsalikway. Masubad ka ba ngay-an hit batasan hiton imo manghod? Nasasamok it pag-ukoy hiton pamilya hiton akon anak, tikang umabot ha ira hi Alaysa. Bata nga gin-abandonar han iya tinuod nga kag-anak. Kami an papakianhan. Taramdan nga darampan hadton nadudulman, nakakawurok nga mga hunahuna. Daramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan. Dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa, ipagawas, idanghala ha aton programa. Kun Kami an Mapakianhan. Ha otro nga higayon, kumusta kamo ngatanan, mga kasangkayan? It aton idradrama yana nga kulop, siguro damo iton aton mamarati iton makaka-connect. Siring kay ano, kay may mga alid-agid hini nga mga sirkumstansya. Di ngani ha iyo kahigrani, mga amyaw, ha iyo kalugaringon. Adi man, 50 anyos na hi Nora, nga aton tagsurat, no? Nag-uukoy ini didto syudad hiton Tacloban, ngan hiya nalungon ha pamilya hiton iya anak nga babayi. Ada iton problema ni Nora, iton pagtagad hiton iya umagad ha umangkon hini. Napiritan adton iya umagad pagkarawat hini nga bata ha ira balay, tungod nga binayaan man ini han iya kalugaringon mga kag-anak. Sumala kan Nora, tuod nga dako nga ayat, dako gud nga challenge sa ira ini nga bata tungod hiton batasan hini. Nahihimo nga samok hiton mga kaapi hiton pamilya iton kinaiya hini nga 2 anyos nga bata nga babayihay, no? Salit adi, pamatian ta daw ini nga istorya ni Nora nga iginpaangbit niya hiton aton taramdan Kun Kami an Papakianhan. Kay ano niya pag-inana kon diri niya ako sa pagpadako hiton bata? Ngatanan gad kita nga iya kabugtoan nangangalas, Ronnie. Pero mag-aano man kita? Diri man la ito pwede nga igsalikway na la liwat naton iton bata. 12 anyos na pa gud ito. Ngan babayi. Bangin simba ko. Kon sugad, kay ano igkakari mo man ha akon, ha? Kay ano kami it magpapadako, ha? Kay nahihimo niya nga samok didto ha balay, Ronnie. Salit nakahunahuna ka nga kami naman magsamok dinhi ha balay tungod hito nga bata. Di gad kay sugad, Ronnie. Damo man gud iton iya kapaturan didto ha aton bungto nga pareho ha iya iton mga edad. Nag-iinaragway na la pirmi tungod hiton kasalbahis ni Aiza. Salit. Diri. Mano Rolly, mabulig na la ako ha iba nga paagi. Mahatag ako hin panggastos ha mga kinahanglan ni Alaysa. Basta adto la ito ha iyo. Diri kay masagot ito, mano. Maaram ako nga amo gihapon it masisiring it ak asawa. Diri maruruyag. Hay man ni Jackie. Kay ano? Kukumbinsiron mo? Bangin gad man la mag-iba iton iyo pagkita iton sitwasyon. Ay, napaglaom. Ay man hiya. Nagpaupod na daw taon ngan hiya mama. Kon mahulat ka, bahala ka na la. Pero ginsisiring ko ikaw, diri gihapon masugot hi Jackie nga dinhi mag-ukoy hi Alaysa. Maaram ko gako kon ano nga iton ginkukuha ni Mama. Nasiring pa gud ako. Nasiring pa gud ako, Mama. Ay, kay tugon ini ha akon ni Julie. Maaram man gud nga makanhi kita ha grocery. Nagpapalit han iya paborito nga biskwit. It iya na ngani Lola iton magbilad. Diri gud nakakadiri hi Lola. Asay daw, usa gud la ito nga akon apo ha iyo ngan hi Ronnie. Maaram pa gud ako kon ano pirmi iton rason. Kay tinuod man liwat nga usa la ito nga iyo anak, di ba? Okay man la balit magpaura hin apo, Ma. Basta, diri la ginpapaabusar, ano? Ako pa it magpaabusar? Aw, kuan, bangin danay ada liwat, ano? Ada kay buotan man gud it akon apo, pero buyag, di ito maghahatag hin problema ha iyo, ngan pati ha akon. Ma, ala, uy. Ma, Nagtunog man to nga imo cellphone. May tawag mo ada. Madali la, Ma, ha. Babatunon ko la. O, sige, kay may-ada ko pa nangalimtan. Hulata la ako dinhi, ha? Yes, Ma. Ay, hin-o daw la ini natawag? Hi Mano Rolly man ini. Hello? Mano Rolly, ano kuno? Mano? Adi ako ha iyo. Anay, maiha pa ba kamo umuli? Mapila pa la kami ha counter. Kay ano kuno? Adi ba ni Ronnie? Ikaw ito na akon tuyo. Ako, nag-iistorya na gad ako kan Ronnie, pero gusto ko liwat ikaw O, sige, makaistorya. Mano, sige, sige. Niyan na la kita pag-istorya pag-abot namon kon makakahulat ka pa. Ma-lowbat na iton akon cellphone. O, sige, mahulat ako, Jackie. O, sige, Mano, bye. Bye. Ay, importante gud ada iton tuyo ni Mano Rolly. Kay diri ako tatawagan kon diri importante. Labi na kay nagkaistorya naman kuno hira ngan ni Ronnie. Bahin ano daw la. Ano man kuno an tuyo ha imo han magurang ni Ronnie? Waray na la ako magpakiana kay mag-iistorya man la gihapon kami pag-abot naton. Di ba ato man ha ira an umangkon nga ginpabay-an han nanay, ano? Oo, Ma, sigurado. Maduha na ka tuig. Okay, pira na ba iton edad hiton bata ngay-an? 12 na ada ito, Ma. Bangin nga tuig, ma-13 na. Ay, kay daragita naman ngay-an ito nga bata, ano? Waray la sabot, ah. Ay, oo, Mama. Waray la sabot nga ginpapasapasahan na hiya hiton iya mga auntie ngan uncle. Kay ro man intawon. Kay hain naman iton kag-anak hiton nga bata? Di ba an puto nira Ronnie nga babayi an nanay hadto? Oo, Ma, hi Irene. Waray man la ito niya labot it iya anak. Diri ngani kuno napadara bis naman la iparalit hin biskwit. Ha beer house man ngani ada natrabaho. Santisima. Kun ano ka mga tuhay hit kabutangan, amo man daw it iya kapasaway. Maagi anay kita pagpagasolina kay magamit hi Ronnie hit auto pag-abot naton, Ma. Sige gad, sige gad. Ada, mahulat man la ada didto an bugto ni Ronnie didto ha iyo balay, ano? Mahulat la adto, Ma. Kay pamati ko, may aaroon nga pabor. Kay ano nga sumugot ka man, Jackie, ha? Maaram ka man nga kun ano iton kinaiya hiton nga bata. Diri hiya pwede dinhi ha aton. Kay ano nga diri? Ronnie, diri ka ba naawod kanda Mano Rolly, ha? Ha iyo nga magburugto. Ikaw na la iton waray kakarawat pagpaukoy kan Alaysa. Ada kita ada kun ano it nahitabo. Kada gin-uukyan nga balay ni Alaysa, nagsasamok. Nahihimo nga surok hin durdulito ito nga bata. Hoy, umangkon mo ito. Ano man kun umangkon ko? Bis man pursoso nga nanay, nakakusim pagsalikway. Masubad ka ba ngay-an hit batasan hiton imo manghod? Masuporta kita ha iya pinaagi hin allowance. Pero diri niya maukoy dinhi. Sige, kun sugad hito, mahatag ako kun asya man. Igdudul-ong na niyan ni Mano Rolly hi Alaysa. Ano? Alaysa, kamo ngan hiton imo Ate Julie it magkakausa hin kwarto. Ito nga kama ha may bintana, amo ito kan Julie. Ini nga usa, imo ini kama. Imo liwat ini closet. Tag-usa kamo ngan ni imo Ate Julie. Upaya iton paghap-id hiton iyo mga bado. Iton ngatanan nimo nga mga gamit, ha? Kay hi imo Ate Julie, nadiri ito yana masarang. Diri ito yana naruruyag nga iba iton maglimpyo dinhi ha iya kwarto. Karuyag niya, hiya mismo iton maglilimpyo. Pero yana nga mag-usa na kamo hin kwarto, bubuligan mo la hiya paglimpyo. Ha? Ay, ano ba ini nga akon kaistorya? Kay nagtatapong nga daan iton kiray. Alaysa! Namamati ka? Hoy, Alaysa! Kon ginpapakianhan ka, kinahanglan nabaton ka. Ano man it akon igbabaton? Op. Kon ano iton akon pakiana ha imo, babatona. Napakiana ako ha imo kon namamati ka samtang naghihinakan ako ha imo kanina. Alangad kay may talinga. Alaysa! Pwede man siguro nga upayon mo iton kabaton, Alaysa. Iton natahod nga kabaton. Diri mo ako kaedad. Pwede ako magpakiana? Ay, ano man ito nga pakiana? Maisog ito hi Ate Julie. Bangin ito istrikta. Ngan pirmi ako kakasinahan. Buotan hi imo Ate Julie, Alaysa. Pero nasisina gihapon kon angay masina. Pero siring ko pa imo, buotan hiya. Ako, diri ako buotan. Alaysa? Diri ako buotan. Salit pirmi la ako ginpapalayas hiton akon mga uncle ngan auntie. Papasapasahan na la ako nira pirmi. Siring nira, buwisit kuno ako it ira kinabuhi. Alaysa! Amo ngay-an kuno nga NPA ako. Ano nga? No permanent address kuno, NPA. Waray nanay, waray tatay. Aani ka naman naukoy. Ano pa man, amo naman ini iton imo balay, Alaysa. Kon diri ako niyo papalayason. Ma! Ma! Adto pa downtown, may ginpapalit. Kay ano, may problema ba, apo? Ginbalhin man an akon kama, Lola. An kama naman ni Alaysa iton aadto tungod hiton bintana. Ha? Kay hin-o man an nagbalhin? Makauurit. Pati na akon mga gamit, akon study table, ha kwarto, ginpapiliw. Ngan ginbutang ni Alaysa an iya mga gamit. An akon poster nga nakadto ha akon kama, iginbalhin ngadto ha iya. Ginbalhin an akon kama. Sige na, sige na. Ayaw na pag-aringit. Niyan na la pag-abot ni Alaysa kay sisidngon ta. Ha? Ay, pag-aringit. Diri ko iya karuyag makausa hin kwarto, Lola. Ay, apo, apo. Pasensyahi na gad hi Alaysa, ha? Kay maaram ka, waray ito hiya may-ara hin gindidisiplina, tama nga paagi. Waray hiya batasan, Lola. Kay ikaw man it magurang, intindihan na la hi Alaysa, ha? Ayaw pag-awaya. Iton hinay-hinay la nga pag-istorya, apo, ha? Basta diri ko karuyag nga magkausa kami hin kwarto. Didto na la hiya ha kwarto nga ginhimo nga bodega. Oh, sige, sige, sige. Sisidngon naton niyan hi imo mama nga ginpapalimpyuhan na didto, ha? Adto nga kwarto nga para na kan Alaysa, ha? Pero, apo, ayaw hiya pag-awaya, ha? Ate ka man niya. Salit, ikaw iton may buot. Sasagdon hi lugod, ha? Pali man ito mamamati hin sagdon, Lola. Amo ngani nga waray naruruyag kanda Papa nga magburugto pagpaukoy ha iya. Ay, pastilan ini nga akon apo. Iton buotan ba ngay-an? Nangangalimot it iya kabuotan kon may-ada nasisinahan? Ano ito nimo karuyag sidngon, Lola? Karuyag ko sidngon, apo, buotan ka nga bata. Pero yana ngani na, Eliza, di ka na buotan. Basta, Lola, please. Aton na la iton usa nga kwarto, please. Ay, an kan imo mama la hadto nga makaabat hi Eliza hin importansya ngan apihay iton pamilya. Amo adto, apo, nga gin-usa kamo hin kwarto. Pero sige, sige. Sisidngon ta hi imo mama nga ibalhin hin kwarto hi Eliza, kon pwede. Okay ito, apo? Salamat, Lola. Ay, kaguol. Oh, lingkod anay, pahuway. Pahuway anay. Ay. Kayaro man hin tawo ni Eliza. Ambot liwat nga imbis nga tututdoan hit tama nga batasan, ginbibinusahan man lugod. Ginkakastigo pa gud. Ginkakastigo? Kay iton bata man mismo an nagsisinumat. Naluoy la ako han syahan niya nga adlaw dinhi. Siring niya, buwisit ko niya kinabuhi hiton iya mga uncle ngan auntie. Kay amo man ito it nababatian niya ginsisiring ha iya. Pastilan, kay it bata, pagkinastiguhan mo ngani lugod, pagbinusaan hin patakas, nakunod lugod ito. Iton karuyag ko sidngon, nadugang pagtig-a iton ulo. Nagrerebelde. Nagrerebelde. Tama. Tama ka, Jackie. Salit hi Ronnie, sidnga ngan diri gad nira pagbinusaan hi Eliza. Pagsasayop hin gutiay, pagbusaan. Di man ngani ginkakastigo ngan ginlalamba, pero ginkakastigo liwat hin makaramadima nga mga pulong. Hain naman 500 dinhi ha akon wallet? Eliza! Ha? Ha? Kadto anay, Jackie. Bangin kon ano iton pagbuhaton ni Ronnie hit bata. Waray ako magkuha han imo kwarta, Uncle Ronnie. Waray didi ha bag. Nga litse ka? Ano nga waray? Hin-o it magkukuha hiton kon diri ikaw? Ha, Eliza? Ambot! Ambot nga! Ikari, Ronnie! Ikari, ikari! Ronnie! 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 Inaano ka ba, ha? Kay ano nga Ginkukuha ko iton iya haversack. Ginkukuha ko iton iya haversack. Kay ginkawat na 500 nga bug-os, nakadi na wallet. Ibalik ito ha iya nga bag. Waray niya kwarta. Waray niya kakuhaan imo 500. Ano ka ba? Waray niya kawata. Ginkuha ko kanina kay iginpalit ko hin sliced bread para pamahaw. Niyan na la igbabalik ko ha imo. Jackie, ginkukonsintir mo iton pangawat hini nga bata? Ha? Waray niya kawata. Ano ka ba? Hingan ginsiring ko na ikaw nga ako an nagkuha. Waray ako makagsiring ha imo kay nakanhi man la ha dining table an imo wallet nga nakadto ka ha kwarto. Upaya gud la, Eliza, ha? Upaya gud la. Ano ka ba, Ronnie? Sige na, sige na. Igdul-ong na eskwelahan hi Eliza kay maatrasar ito nga bata. Oh, ay, atis man. It ak ngani pursoso nga anak, nagdidipasahe la. Inalugod nga. Tara na. Ayaw ka ngalimot. An imo balon, Eliza. Pag-abot mo niyan tikang eskwelahan, pag-istorya kita, ha? Kay waray man ha akon. Ayaw paggastuha an 500. Ha? Kay waray man ha akon. Aada ha imo. Pero ayaw pagpasabot, ha, kay aaruon ko niyan. Kadto na kay madugang ka nga las nimo, Uncle Ronnie. Nga ginpipinahulat mo. Maatrasar liwat hiya trabaho. Han una, sinsilyo la an nagkakawara kon diin ko ginbabayaan. Yana, 500 na nga bug-os. Ay, Ginoo ko. Aanhon ba namon pagdisiplina kan Alaysa? Waray didto ha iya kwarto, Mama. Naubos ko na pa paghalungkatan iya mga gamit. Waray an 500 nga bug-os nga iya ginkuha ha wallet ni Ronnie. Bangin gud man adto iton iya bag. Ay, maupay unta kon waray pa magasto. Ginsiring ko adto nga diri gastuhon. Waray naman la sapayan hit kwarta. Pero an iya ginbuhat. Ngan iton iya diri pagtuod kon gastuhon gud man an 500. Amo ito diri maupay. Maupay man ito, igkaistorya kon kami it nag-iistorya, Jackie. Makaluluoy ngani intawon ito niya kon nag-iistorya kami. Ito niya mga istorya ha akon. Bangin la liwat danay magpakaluoy-luoy. Maano pa man. Angay buligan ito nga bata, Jackie. Ay, umabot na hi Ronnie ngan Alaysa. Kakaistoryahon ko niyan ito nga bata. Sagot! Dagmit! Ha? Dagmit! Ano na liwat iton problema? Ginbinusaan naman liwat ni Ronnie iton nga bata. Dagmit! Sagot! Ayaw ba gid ini kay bangin di ak makagpugong ha imo? Ano na ba liwat ito, Ronnie? Pirmi ka naman na nag-iinisog iton imo umangkon. Di, di. Ano na ngani liwat ito, Ronnie? Ano iton problema? Sumati hira kon ano an ginbuhat nimo didto ha eskwelahan. Sumati hira! Alaysa, ano nahitabo? Ginbunok hin ballpen an akon classmate. Ano? Amo gud man ito iton nahitatabo ha pamilya intawon hining aton tagsurat didi nga hi Nora, no? Ada yana ukoy hiton balay hiton iya anak nga babayi, ada kay pastilan. May-ada saragwakon nga binayaan nga anak han iya inin kalugaringon kag-anak. Nahingangadto intawon nagbuburubal hini hiton unuukyan kay iginkakadiri hiton iya mga bata ngan hiton kadadaan tungod hiton kasusutil. 12 anyos na, magte-13 anyos na, katapos pasaway nga bata. Amo ini yana iton baga igindanghala hini ni Nora nganhi ha aton. Ano ba't maupay para hin sugad hini nga klase hin bata? Anyway, babalikon naton ini, mga kasangkayan, kahuman la hini nga mga pahanumdom. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, mag-ingat sa pekeng produkto. Siguraduhing may silver sticker ang bibilhing King's Herbal na may nakasulat na Green Leaf Nutraceuticals. Sana sa bagong taon, milyonaryo na ako! Three, two, one, Happy New Year! Tama yan! Think positive at sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020! Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Maaaring ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, at Aksyon Radyo. May weekly na, may grand draw pa sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020. Hatid sa inyo ng Milo, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, Bear Brand Adult Plus, Bear Brand Adult Plus Choco, Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee, Cobra Energy Drink, Naproxen Sodium Flanax, San Miguel Beer Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Kojic Whitening Soap. See posters for complete details. Submission of entries is from November 4 to January 3, 2020. Grand draw is on January 18, 2020. Per DOH FDA CFRR permit number 1545 series of 2019. Per DOH FDA CDRR permit number 1098 series of 2019. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka! Sa antibac ay bitbit! Ang akala ko pa nga, lahat ng kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing! Kaya mag-Smart Dishwashing Liquid na. Mapakalamansi o lemon, parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Smart Liquid Dishwashing Smart! Smart! Ang tanggaling galing! Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Slurpy, chewy, crunchy. The natural goodness of Cerelac. Oh, food, delicious food, nutritious food. Gawing masigla ang Bulilit Mealtime with Cerelac. Nutritious food para kay Bulilit 6 months and up. For healthy snacking, may Cerelac Nutripuffs. Star-shaped puffs for 10 months and up. Cerelac. Let's eat, Bulilit! Cerelac is not a breast milk substitute. Infants 6 months onward should be given fresh, indigenous, and natural foods in combination with continued breastfeeding. Biyahe na naman sa init. Nakakawala ng freshness. Sa new Surf Fabcon with Sunbloom Technology, basta naarawan, nagbo-bloom ang bango ng damit. Ang bango! Kaya go lang ng go under the init. Maluad nahitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, pag-Joy Antibac. Ay! Naulan, oh. Malimpyo kon Joy! Ngan damo it nahuhugasan! Isang patak, isang kapatak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Kahit kailan, walang iwanan, kahit pikan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapakantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Mga kasangkayan, ngada hini nga ipinadangat nga problema, pinaagi ha surat hini nga aton letter writer nga hi Nora. Dako gud man nga ayat ha pamilya hiton iya anak ini nga pag-ukoy ha ira ni Eliza. Ha iya edad gud man nga 12 anyos, waray hiya umabat hin paghigugma hin kag-anak. Iton nakatatak ha iya panhunahuna nga waray naruruyag pagkarawat ha iya nga paryente tungod nga salbahis man hiya. Iton nahitatabo tungod nga amo man pirmi iton iya nababatian nga siring ha iya, ada ginpapanindugan, iya gintitindugan ini nga baga pagkita ha iya nga salbahis hiya. Ada diri ngani magiya hin maupay ini hi Eliza, damo pa gud nga dudagko pa nga problema iton posible umabot lakat hiton panahon. Sugad ba hadi iton amon karuyag sidngon, Nora? Ano adto, Eliza? Ano an imo ginbuhat ha imo classmate? Baton, Eliza! Baton! Ronnie, Ronnie, kalma na. Nadugang pagkunol iton bata. Sige, kamot pag-istorya ito. Tay, kamot ulo ito. Eliza, apo. Ano ba nahitabo, ha? Layas ak dinhi! Tanan na, Eliza. Lingkod kita para kita matuhay pag-istorya. Mag-aandam na ako ta akon mga bado. Ha? Ipapalayas na ako dinhi ni Uncle Ronnie. Ayaw! Ayaw anay naton pag-istorya hi imo Uncle Ronnie. An imo ginbuhat ha imo classmate, amo ito naton pag-istoryahi. Nasiring hi Uncle, kukuhaon ko la iton akon mga bado, tapos malayas na ako. Ay, Eliza. Diri ka man liwat namamati. Iton akon pakiana iton batona. Inin Jackie, Jackie. Kami na la lugod iton mag-istorya ni Eliza. May-ada naton sabot, di ba, Eliza? Uy, sige na. Kaistorya didto hi Ronnie kay duri kasi na katuwa anay. Pag-istorya kamo ngan hi imo lola. Eliza. Sige, ma. Ngadi anay ako. O, sige na. Sobra na nga bata, Jackie. Ano it iya kahuna? Anak naton hiya nga mag-iilob na la kita it iya batasan, ha? Ronnie, an problema ha imo kay diri ka man liwat naghihinay hiton imo ginyayakan. Kun ano it sumulod ha imo hunahuna, basta mangalas ka kan Alaysa, ginyayakan mo. Makabira ka na ba magsiring ha iya nga layas, ha? Pwes yana, diri na magbabag-o it akon hunahuna. Papalayason ko na it na bata dinhi. Diri ito asya it ak karuyag sidngon. It akon la, bisan ha imo la mga yakan, bayolente ka bata. Ano nga malayas? Diri ko ito karuyag nga bata lumayas dinhi. Makain man ito kun pati ikaw magsalikway ha iya. Bisan diin! Bisan kalsada! Sugad, Ronnie? Diri ka nangingirhat han imo ginyakan yana? Diri, diri. Kay buwisit it nga bata. Buwisit ha aton kinabuhi. Waray mo na ginkaibahan ha imo mga bugto. Amo gihapon it siring kan Alaysa. Salit man, gintitindugan na la liwat niya it iya pagkilala ha iya. Pwede ba, Jackie? Ayaw na kita hin damo nga istorya. Palayasa na ito nga bata dinhi ha aton. Yana dayon, yana nga adlaw. Umangkon mo ito, Ronnie. Pursoso nga umangkon, ano ka ba? Nangangalimot ka? Ha? Kun ako ngan hi Mama nga diri kadugo iton bata, naintindi ha iya. Kay ano ikaw diri? Jackie. Ano man ngay-an? Ha? Di ba? Di ba pati kami apektado gihapon hiton pagpasaway hito nga pursoso nga mga umangkon? Di ba? Kay ano ba nga diri ka man napaid, ha? Kay ano man nga napaid kami, Ronnie, ha? Kay ano ikaw? Kay ano ikaw nga diri? Nasisina ka, Jackie? Oo! Nasisina ako! Kay diri ako naghuhunahuna nga sugad katig-a iton imo kasingkasing! Oh, Jackie. Diri ko man adto sala, Lola Nora. Hi Ryan man an nag-una pakig-away. Apo, bisan pa man kun hi Ryan an nag-una, di la gihapon tama nga pagbubun-on mo hiya hin ballpen. Ginsurat-suratan niya an akon notebook. Ginsasaway mo la hin mahinay. Kun diri liwat mamamati ha imo, nagsusumat ka ha imo teacher para hiya an magsaway han imo classmate. Kay kuan. Oh, waray mo daw nayayakan, ano? Kay maaram ka nga sayop an imo ginbuhat, di ba? Papalayas na ako dinhi, Lola Nora. Nangaro ka ba hin pasaylo kan imo Uncle Ronnie han imo ginbuhat? Kay di man hiya akon ginbun-on hin ballpen. Ay, porbida ka, Alaysa, uy. Waray man masinan kag-ana kan akon classmate, kay di man da akon samad. Ngan magsangkay hira Uncle Ronnie han mama ni Ryan. Harumamay ka. Labot la ngay-an nga angay ka mangaro hin pasaylo kan imo Uncle Ronnie tungod han imo ginbuhat nga nakaghatag ha iya hin problema. Angay ka gihapon magpasalamat ha iya kay gintuhay niya an imo problema, di ba? Nasisina hiya akon, Lola Nora. Ay, kay naturalmente. Hin-o man ngay-an it malilipay hin imo ginbuhat, aber? Pero, kun mangangaro ka hin pasaylo, bangin di na hiya masina ha imo. Malayas na man ako, pasagdi na la ito. Alaysa? Ano? Sakom na gad la, di man ito naka-lock. Nasi pa nga diri naka-lock, turtuktok pa. Di ito masusulod ha kanan iba nga kwarto, kun diri natuktok anay. Pagrespeto ito. Ano it imo tuyo? Ginhalungkat mo na liwat an akon closet, ano? Hala, waray ako manhalungkat. Ano iton imo ginbibinhi nga akon kwarto, Alaysa? Kun may-ada mo karuyag gamiton nga gamit ko, please. Pagsasarit gad. Ginbibilin ko man la an akon t-shirt kay bangin natimpo didto an imo mga bado, Ate Julie. Bisan pa. Papakianhi ako. Ayaw pagsasakob ha kanan iba nga kwarto kon diri ka nagsasarit. Di ba? Ginsiring ka na hito? Oo na. Alaysa! Ayaw na pag-ini ha! Maatrasar ka imo klase! Kay maupay man unta adto kon hi Ronnie na la an nagdul-ong kan Alaysa kay may kalugaringon auto. Nagdidipasahe na la lugod kamo. Ay, ginul-an na, Mama. Waray na makaagwanta. Sige na la. Maaram ka man nga diri matatapuran ito nga bata kon papaglugaring-lungon la pagkadto ha eskwelahan. Amo na. Muon na utod na an kamaki-computer. Bangin bumalik pa lugod it kinaiya. Amo gud ito an ginbubuhat ni Alaysa. Han nakadto pa kanda Mano Ronnie. Imbis nga masulod ha klase, ha computeran lugod. Ha computeran nakukulpan. Alaysa! Dagmit na gad uday, kay maatrasar ka klase. Ginbibilin ko pa ni kita na akon medyas, Auntie Jackie. Ay, sayo pa an medyas. Hala, sige na, sige na. Kalakat na kamo. Mama, makadi na kami. Andam na iton pancake nga isnack hit akon duha nga apo. Maaram la ako. Malilipay hi Alaysa hini nga ak gin-andam kay paborito ini niya nga snack. Ba man it akon apo nga Julie, kon karuyag nga maipaluto ha akon, di man nag-aalang pagsiring. Ay, madiretso tuyo hi Jackie pagkuha kan Alaysa ha eskwelahan. Tikang ha iya pag-grocery. Ay, pastilan, Ginoo ko. Unta, mamay-ada gad maupay nga bunga iton amon pagsakripisyo kan Alaysa. Ay, may natawag man. Hin-o ba ini? Hi Jackie. Babatunon ko. Hello? Mama, ada ni Alaysa? Ha, ha? Kay di ba kukuhaon mo man ha eskwelahan? Waray hiya didi, Mama. Ha, ano? Posible sugad hito iton mahitabo, maglayas ito nga umangkon. Iton imo baga pinakaapo na ito, ano? O maglayas tungod hito nga gipipinalayas man gud hiya iton iya kalugaringon bata. Anyway, di ngani maamo gud man iton pagdara ngada hiton problem child, mas nga nagigin problema, ngan mas nga nagigin pasaway. Pero ugsa kita magpadayon, adi an aton anay break para hiton mga panumdom. Ang Pride with Fabric Conditioner, ngayon may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit anong gusto mong gawin, i-max mo! Itodo mo na lahat ng gagawin. Kahit ano pa yan, i-fuel mo pa rin. Sige, i-push mo lang yan. Ibuhos na ang pag-effort, i-max mo na yan. Go, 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 go! I-max mo! I-max mo na yan! Isang Bonggang-bonggang cheer para sa'yo from Max Menthol Candy. Available in honey lemon, cherry, dalandan orange, at honey mansi fruity flavors. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Santon Plus Herba Capsule. Ini isa ka herbal antibiotic kag immunostimulant. Ginapabakod ang aton immune system para magbato sa tanan nga infections kag balatian. Santon Plus Herba Capsule. Ginaendorso sa mga eksperto para sa may mga UTI, kidney infections, ulcer, TB, pneumonia, ubo, diarrhea, kag skin diseases. Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an nga damo pa balatian nga mabuligan. Garantisado may alibyo. Santon Plus. An Santon mapapalit ha mga masunod nga parmasya. Dulag, Dulag Pharmacy. Mapapalit ha mga butika, 13 pesos SRP. Paggilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsom sa matag hibla. Mao nga sinina, kislap puti, ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Dili lang puti, kislap puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para makasali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020, maglakip lang ng alinman sa mga sumusunod sa inyong mga entries. One empty pack of any of the following: Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, 33 grams, 60 grams, 99 grams, 150 grams, 320 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilograms, 1.6 kilograms, or 2 kilograms. Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, 29 grams, 150 grams, 300 grams, or 900 grams. Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, 29 grams or 300 grams. One empty pack of any of the following: Bear Brand Adult Plus, 33 grams, 180 grams, 300 grams, 600 grams, 1 kilogram, or 1.2 kilograms. Bear Brand Adult Plus Choco, 180 grams or 600 grams. Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee, 33 grams or 300 grams. Only Bear Brand and Bear Brand Adult Plus packaging with expiration date July 2020 onwards are accepted. Two empty sachets of Milo, 22 grams, or one empty pack, any size. Milo, 220 grams, 300 grams, 600 grams, or 1 kilogram. Only packaging with expiration date May 2020 onwards are accepted. Hatid sa inyo ng Milo, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, Bear Brand Adult Plus, Bear Brand Adult Plus Choco, Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee. See posters for complete details. Submission of entries is from November 4 to January 3, 2020. Grand draw is on January 18, 2020, per DOH FDA CFRR permit number 1545 series of 2019. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Balik kita ngadi hini nga problema ni Nora. Nora, dako nga bulig para kan Eliza nga waray madayon iton plano han imo umagad nga palayason ha iya panimalay. Kay samtang timpo hiya ha usa nga pamilya, may-ada makakagkita-kita ha iya iton iya binubuhat, ngan may makakaguwaydong ha iya ha luyo iton kamatuoran nga tinuod la nga pasaway gud, very challenging gud ini nga bata, ngan waray kamo nakikita nga baga pagbag-o iton iya pamatasan. Pero siring pa man, Nora, kung may tiyaga, may nilaga. Di man kamo nagkukulang pagsagdon ngadi kan Eliza. Siguro angay na nga pakig-istoryahan mo iton imo umagad nga hi Ronnie. Kay bangin kon bag-ohon niya iton iya tratamiento nga di kan Alaysa, may makit-an na kamo nga dako nga kaibahan hiton iya pamatasan. Kon ano iton iya pagtratar hiton iya pursoso nga mga anak. So, karon gud gad man niya hi Alaysa, bisan kon diri niya ito anak, tungod kay pursoso man niya nga umangkon, gadugo man niya. Sugad ba hadi iton amon suggestion, Nora? Ginoo ko, kay ano nga waray man dida eskwelahan ni Alaysa? Kay di ba gindul-ong mo man adto kanina han aga, Jackie? Oo, Mama. Gindul-ong ko, ngan ginsigurado ako nga sumulod anay ha gate ha eskwelahan. Ginsiguro ko gud ito nga makasulod anay ha gate san-o ako lumakat. Pero waray man didi yana, ha? Kay hain man ngay-an ito nga bata yana? Diri ba daw la? Ginoo ko. Jackie, diri ba daw la lumayas an bata? Diri ito asya ta didto ha akon hunahuna, Mama. Kon may plano niya paglayas, maiha na unta ito niya ginbuhat. Labi na kon ginsisiring hiya ni iya Uncle Ronnie nga layas. Ada kay hain man ito yana? Mama, tawagi ako kon umawot na ngada. Makadto ako iton pinakaharani nga computeran didi. Oo, sige, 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 Jackie. Tawagi liwat ako kon mabilngan mo na hiya, ha? Ay, napabaraka man ako hini. Tatawagan ko ikaw pagpasabot, Mama. Pero pwede ba nga diri mo na la sumatan hi Ronnie? Oo, oo. Diri ko susumatan. Waray pa man ngani abot tikang ha opisina. O, sige, Mama. Bye. Sige, sige. Ay, pastilan, Ginoo ko. Mag-aano man kami para magbag-o ini nga bata? Iton batasan hini nga bata. Ginbuhat na namon ni Jackie it tanan para mabuligan hiya. Hi Julie liwat, di man ngani hira magsuok. Pero diri man liwat hiya ginaaway. Dida la lugaring kon nanlalabot hiton iya mga gamit. Pero hi Ronnie, hi Ronnie gud it angay magbag-o hiton iya pagtratar kan Alaysa. Pastilan, kadugo gud ito niya nga bata. Anak hit ira bugto nga babayi. Kay ano nga makuri lugod para ha iya pagpakita hin gugma hito nga iya umangkon? Ay, makadi na lugod ako ha gawas hit portahan. Makadto ako hit prente. Maghuhulat ako didto kan Alaysa hit iya pag-abot. Tikang ha kompyuterahan ngan mga schoolmate ini ni Alaysa. Amo ito nga uniform hin mga kalalakinan ha ira eskwelahan. Dadaog ako. Maupay kon nakilala hira kan Alaysa. Hi Alaysa Mendiola ba? Oo, ma'am. Nakilala kami. Classmate namon hiya, ma'am. Kay ano nga nakilala man ka ha iya, ma'am? Aw, kay ano, napakiana ka kon nakilala kami ha iya, ma'am? Ante ako niya. Sumulod ba hiya ha iyo klase kanina? Sumulod man, ma'am. Pero katapos han klase, umupod hiya ha amon pag-computer. Oh, nasiring pa gud ako. Kay ano kamo nga duha it mag-upod, ha? Hain man hiya yana? Aada pa hiya ha sakob, ma'am. Amo ba? Oh, sige, salamat. Ma'am, kay ano, waray hiya magsarit nga magko-computer? Nasiring pa gud ako nga may-ada na liwat ginbuhat nga tinunto ito nga bata. Napapausap ako nga waray pa dinhi ngan hi Jackie dinhi ha balay. Ti uli na man hira. Niyan la. Makakita gud ito nga bata akon. Ronnie. Pwede ba nga, pwede mo ba daw la pag-un iton imo pagdara kan Alaysa? Pastilan, Mama. Bis pa ito anhon. Waray ito paglaom. Di na it mababag-o. Nawawarayan ka dayon paglaom. Bis kon waray mo pa man pagprobari. Oh, Mama. Probari pagbag-o ito imo pagtagad ha iya. Kon ano iton imo pagtratar kan Julie, amo la ito ipakita nga tratamiento iton imo umangkon. Labi na kay hiya iton angay mo tagan hin duro dako nga atensyon. Kay hiya iton may problema. Magbabag-o pa daw ito nga bata. Inin, pasensya na kon mayakan ko ini, Ronnie, ha. Pero kamo nga magburugto, nga nagpasapas ha iya, it siyahan nga angay magbag-o. It iyo tratamento ha iya, naghimo ha iya nga sugad hito nga batasan. Diri ito sayop hin iba nga tawo. Iton maupay nga pamatasan, natikang nga panimalay, pinaagi it pagtutdo hit mga kag-anak kon ano iton tama. Oh. Pero, Ronnie, ha paagi nga naaabat hit bata hin tinuod nga pagpaurang ngan paghigugma. Mama. Nagbuburublig man kami paggasto ha iya, Mama. Kahuna mo? Amo ito it importante kan Alaysa? Ha, Ronnie? Paghigugma hin kag-anak it iya kinahanglan. Niyan, kay waray, di man ito maitatabo. Kay ginsalikway man hiya. Ronnie, kamo it angay magpakita hito ha iya. Kon ginhihigugma mo hi Julie, kay ano nga diri mo man gihapon higugmaon hi Alaysa? Naawat ngani balitaw ako hayo ngan ni Jackie kay kamo it nagsasakripisyo hito nga bata, Mama. Nga diri namon ginsasapayan, Ronnie. Makuri, pero diri kami nireklamo. Kay maaram kami nga diri sayop ni Alaysa kon kay ano nga sugad hiya. Nakakaintindi ka ba hiton akon karuyag sidngon, Ronnie? Da, pasensya ka na la kon nayakan ko ini ha imo nga tanan. Nga karuyag ko igyakan, ha? Maiha ko na gud karuyag makig-istorya ha imo bahin hini. Kon lugaring nabibido ka ha akon, nakakaintindi ako ha imo. Sige, Mama. Pruprobahan ko pagbag-o hiton akon pagtratar kan Alaysa. Uy, salamat. Salamat, Ronnie. Salamat. Diri ko ganito ako, Mano Ronnie. Bisan ngani ako. Danay tag-usa la ka beses kumaon. Asay pa kon kukuhaon ko hi Alaysa para ako it magpadako ha iya. Maaram ka ba nito, Mano Ronnie? Diri gud pwede bisan kon papadad-an kamo namon hin allowance, ha? Mano Ronnie, it akon mga kausa hin balay, mga lalaki. Bangin simba ko. Husto na, husto na. Husto na, Erin. It kamatuoran, bisan ka pa kumadi pagkuha kan Alaysa, kukurian ka. Kay diri namon hiya igpapadara ha imo. Kay amo man ngay-an, kon ginkukurian kamo hiton batasan hito nga bata, igkadto na la it ha mga madre, diri ngani ha DSWD, ha shelter. Ayaw ko pagtutdoi kon ano it akon pagbubuhaton. Sige na, Erin. Amo la ito an akon tuyo ha imo. Pagsigurado la kon waray mo gud man bisan gutiay nga paghigugma hiton imo anak. Mano? Ayaw na pag-inana kon diri mo ako pagmangno, ha? Hala, kadamo man ini nga aton igharatag ha amon mga patod. Tulo ka bag. Kay di ko man ito masusul-ot kay gudti na akon. Mga bado ko pa ito han elementary, pero mag-upay pa. Tapos adi nga usa nga sandubag, mga mulayan liwat it sulod. May dako ito dida nga mga mulayan, Ate Julie. Igahatag ko na gihapon ha ira. Para diri na hira makig-away ha akon. Hira iton nakikig-away kun hi ikaw. Pareho la. Ay, tana na. Dad-on na naton ini ngadto ha auto. Bangin naton mga limtan paglakat naton. Tana. Oo, Ate Julie. Girls, tara na! Ano na, ready na tara doon? Ready na, Papa! Damo daw an mga regalo para amon mga patod, Uncle Ronnie. Mag-aaragaw gud ini hira. Oy, diri pwede mag-aragaw. Kinahanglan, tanan, tatagan, ha? O, sige na, sige na, sakay na kamo. O, sige na, sakay na. Kamakalilipay man hini pagkinitaon. Ito nga tutulo. Labi na nga nabati na ako hin karagtatawa. Salamat ha imo, Ma. Oh, kay ano nga nagpasalamat ka man? Kon nag-inalang ka pakig-istorya kan Ronnie bahin kan Alaysa, bangin ngada yana, di pa mahumok it kasingkasing ni Ronnie para ha iya umangkon. Ay, salamat liwat sa Diyos nga namati ha akon hi Ronnie. Oy, nag-inaano pa kamo dida may portahan? Tara na! Excited na nga duduha pamasyada. Oo, ada na. Excited na gihapon kami. Oo, makada na. Amo ito, Nora, iton amon maisasagdon ha imo, ha iyo, nga nagkakapot ito yana kan Alaysa. Kinahanglan paabaton hin gugma iton bata. Ngan na mawaring iton iya panhunahuna, tikang hiton mga tawag ha iya nga buwisit hiya, dimalas hiya, nga pasarawayon hiya, nga bulok hiya, nga kun ano la ito nga mga pagtamay ha iya, kay it bata nasur-o lugod, no? Pero kun upayon it pagdara ha iya, intindihon hiya. Labi na gud kay maaram man kamo hiton iya gintikangan nga intawon tikang kaguti pa. Waray gud umabat hin gugma kay ano man, temprano pa iya kinabuhi, binayaan na iton iya mga kag-anak. Bisan ito, usa ito nga traumatic experience para ha iya. Nga siyempre, pagdadad-on niya ngada iton iya kadako, ada kay ada dida iton iya pagrebelde. So, hinaot na la unta, magkahuruhimangraw kamo ngan iton imo umagad, iton imo kalugaringon anak, sugad man iton iba pa nga intindihon iton kamutangan ni Alaysa, yana nga medyo ada hiya hiton nga stage diin iton iya panhunahuna baga diri pa gud nase-settle hin maupay, dara han nahitabo ha iya. Salamat hin madamo, Nora, han imo pagpaangbit hito nga imo istorya, didto naton taramdan kun kami an papakianhan. Para hiton aton mga suki, salamat hin madamo gihapon hiton iyo pamati. Stand by para hiton masunod nga programa, Chikahan Pa More, ngan kahuman la hini nga notisya. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. New Surf Jumbo Sachet, todo sa linis, todo sa bango. Cerelac, Let's Eat Bulilit, i-max mo. Iton Department of Agriculture, magpapatuman hin zoning plan para ma-regulate iton movement hiton pork ngan pork products dinhi ha aton nasod. Kon baga, kahuman la adton magkalain-lain nga mga local government units, amo iton magpalusad hin tagsa-tagsa nira nga mga mando para kapanalipdan iton ira kalugaringon hog industries kontra iton African Swine Fever o ASF. Iton magkalain-lain nga mga regions, gingrupo ngadto hin lima nga zona, ngan may-ada color coding nga gagamiton iton Department of Agriculture para makita iton level hiton ASF contamination dida hin usa nga lugar. Oras alas 2:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. New Surf Jumbo Sachet, todo sa linis, todo sa bango. Cerelac, let's eat bulilit, i-max mo. Kahit kailan, walang iwanan, kaibigan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapakantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. One day, isang araw, I saw, napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Eh, ang leading brand kasi, diri nga tanan may maximum fluoride. Sanglit mga misis, mag-Unique Toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection kontra ha tooth decay. That's why kaya ngayon, Unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique Toothpaste, every day. Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Biyahe na naman sa init. Nakakawala ng freshness. Sa new Surf Fabcon with Sunbloom Technology, basta naarawan, nagbo-bloom ang bango ng damit. Ang bango! Kaya go lang ng go under the init. Miss, pabili nga ng Shield Bath Soap. Misis, dito ka na sa mahal. Effective yun. Nakakatanggal ba yan ng 99% ng skin germs? Clinically proven ba magbigay ng 24 hours protection? Recommended ba ng Philippine Nurses Association? Sa presyong pasok sa budget ko? Pwes, pabili ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap, 24-hour germ protection na abot kaya mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka! Sa antibac ay bitin! Ang akala ko pa nga, lahat ng kalamansi dishwashing liquid, antibac, ang galing! Kaya mag-Smart Dishwashing Liquid na. Mapakalamansi o lemon, parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Smart Liquid Dishwashing Smart! Smart! Ang tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Time, oh, Christmas time, always live in my heart and mind. Lord, help me not to go astray, but to live each day like Christmas Day. The spirit of Christmas is a spirit of love, of forgiving, and of giving. Always live in my heart and mind. Lord, help me not to go astray, but to live each day like Christmas Day. Say Merry Christmas in your own special way. From your friend, DYVL. Oras ha Aksyon Radyo ngan ha bug-os nga Pilipinas, alas 2:12. Oras sa Tagan Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City. Clinic hours. Natikang alas 9 han aga kutob alas 6 hiton gabi. Lunes ngada ha Sabado. Chikahan pa more. Chikahan pa more. Stress-free nga himangrawon. Fit ha mga oldies, mamshies, popshies, ug sistirakas. Chikahan pa more. Chikahan pa more. Tama! Chikahan pa more para yana nga Thursday. Kumusta iton aton mga suki? Ayan, December 5 na kita yana. Kumusta man? Oy,